¿Tuviste miedo de no poder cumplir tus sueños? Esta es mi historia. Estamos a punto de eso. Hola, soy Emilio Cámara, tengo 28 años y soy de la ciudad de Durango. Bueno, mi trayectoria musical empezó, se puede decir que desde los 14 años. He podido ayudarme a vivir. Me encantaría que mi letra, mi música, lo que yo traigo aquí adentro, realmente lo pueda escuchar la demás gente, que conozcan lo que soy como artista y como compositor. La industria musical es muy difícil. O sea, si ya estás dentro, te das cuenta de muchas cosas que tienes que trabajar para poder sobresalir. Pues la voz significa para mí en ese momento todo. Vengo muchos años luchando por querer estar en esta plataforma. Me he preparado lo suficiente para poder mostrar mi música en algún momento y mi voz ahora aquí. Entonces, estoy listo para mostrar lo que tengo. Me imagino en ese momento en el escenario, pues yo creo que, no sé, en colapso total. No sé cómo voy a reaccionar. Espero obviamente que se volteen los cuatro y poder tomar una muy buena decisión, pero ya el simple hecho de estar en este escenario es todo, ya soy ganador. Carnal, me lo voy a pintar. Bueno, cuando me salga me lo voy a pintar como tú. Pero tú me prestas el sombrero. Arre, carnal, sí. Intercambio ahí. Hacemos cambio. Sí, ah, sí, me sí, encanta sí, sí. Su look. Oye, bienvenido. ¿Te quedaría bien a ti, Ricardo? ¿Eh? ¿Te quedaría bien a ti así? Me voy a hacer la barba roja también. Sí. Para que me llamen barba roja. Pero es barba rosa. Pero es barba rosa. Ah, es barba rosa. Barba rosa y mil colores. Me cambio la barba cada temporada de color. Ah, muy bien. Wow, qué cool. Mira, ¿y cómo a medida que te va creciendo te la vas pintando? Sí, hago el color de fondo y cuando ya va saliendo como la raíz, pues voy haciendo como el degradado hasta que cada hora sí que la puntita de color deja, sale la nueva. Y otra vez el color. Y no te arde. A fin de semana, pues le doy como su retoque para los eventos y todo, ya sabes. ¡Perro! Oye, ¿cómo te llamas? Me llamo Emilio Cámara, tengo 28 años y soy de la ciudad de Durango. Oye, Emilio.